Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı 81 İl Müftülüğü'ne bir talimat verdi. Bu talimata göre koronavirüs önlemlerinin tam olarak anlamadığından dolayı Cuma günü ve Kandil gecesi camilerin kapalı tutulacağı talimatını verdi. Artı bunun yanında Cuma günü selam ile okunmaması talimatı verildi arkadaşlar. Cuma günü ve Kandil gecesi camiler kapalı tutulacak. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın. Rabbimiz yardımcımız olsun.